Gulapi, gulapi, kwtal chunaima, saradi, saradi, bro thangnaima. Hello bayapsong, bahai tongbai? Hingke kha khaio norok bo jotono kaham no tongbaino hwnwi. Hingke tini haino hai norokni bagwi upcoming music video no twi ang tini video swnam tubukha. Hingke video ni title hingke Gulapi Official Kaubru music video. Tini o music video ni tini full explain khainani thang tongo. Norok puilani simi paithak jora video no nai tongdi. Tai video no chajak kha hingke like ridi. Tai channel o kwtal wng tongkha khe subscribe khaidi. Phaidi hingke chwng tabuk video ni bwkhak thanglaiano. Puilano chwng saiman lainai actor tai actress. O Kaubru music video o actor wngkha chini takhuk Dravid, tai actress wngkha chini bukhuk Susmita. Chini takhuk Dravid tai bukhuk Susmita ni hingke bwswk jora tei naithokno tai mwsamung bongni belai kheno kahamno norok jotono saimano. Phaidi hingke tabuk chwng saiman laiano o music video buphuru release wngno. Tai bo channel o release wngnai. Hingke o music video hingke phai tongo, norok tai bisi jora duglak, norok dakti dakti no nugwi mannai. Hingke bo channel o release wngnai hingke GD Production YouTube channel. Norok link description o mannai o video ni. Tumungno o GD Production YouTube channel o norok subscribe khaijak wng tongkha khe dakti dakti no subscribe khaidi. Tamoni hingke jephuru full music video rio, norok dakti dakti no nugwi mannai. Tai norok aro bo notification thangnai. Hingke bayapsong norok saimankha na bo channel o release wngnai tei buphuru release wngnai. Phai tongo norok nuk mannai dakti no o Gulapi music video no. Kaubru music video norok nugwi mannai dakti dakti no. Hingke naisingwi tongdi, khalogwi tongdi, norok dakti no nugwi mannai. Video no paiyasak nai tongmani bagwi belai belai kheno hambai. Tai video no chajak kha hingke like khaidi. Tai tumungno ani channel o kwtal wng tongkha khe subscribe khaidi. Paithago jotono no o video ni bisingtwi kaisa osa mwtai ni twi kaisa saklaimung, chini Tiprasa chwla hini bwrwi hini chini Tiprasa rokno jotono no kaisa ani koimung, osa mwtai naiphano hor khaiwi naiya twi tai hor dibor hor o aswk saichung kwnwi nongkhoryawi dol bai nainani wngthung tai sal rogo naidi hingke aswk hor rok khai ta nailaidi. Tamoni hingke tabuk din sal hamya norok jotono saiman tongo. Tei chini Tiprajwk bwrwi rok bo aswk hor rok khai ta guruk laidi. Hingke je da thangbo dol rok bai thangdi. Hingke tai hingke hor rok aswk ta nongkhorlaidi. Hor khlai ta naidi. Kisa safety khai nongkhorlaidi. Hingke belai safety khai nongkhorkhlai norokni bagwi no chanai. Jahate edik sedik wngya twi, abono ani koimung. Hingke comment rok khaidi. Hingke tini ni bagwi aswk wngnai. Jotono no bye bye.